Werktageszeit, eine russische Bodentruppe ist in die deutsche Grenze eingedrungen. Alle Einwohner werden gebeten, sofort evakuieren. Essen, Wasser, Medikitversorgung, Radio und zusätzliches Batterieradio mitbringen. Wir wechseln jetzt in die englische Sprache. This message is transmitted at the request of civil authorities. At the 9 p.m. the civil daylight time, a Russian ground force has been entered German border. All residents are requested to evacuate immediately. Don't forget to bring food, water, medkit supply, radio, and extra battery power radio. Please stay tuned for more information in this dangerous situation.